Hej, cześć, witajcie z tej strony Monster Games i witam was w drugim odcinku z serii Blizzard Craft sezon drugi. Jak widzicie, Sonioni się zablokowało odcinek i wypadło, to jest kontynuacja odcinka i odcinek bym zakończył tutaj w tej wiosce pustynny. Ja to lubię. Jak widzicie, skina nadal nie ma, ale kochani, ważna misja dzisiaj przed nami. Zdobycie surowców. Jeśli mamy tutaj jeden taki, z nimi będę gadał. A właśnie, to chcę, żeby był wójty od tej wioski Łapka w górę. I jeszcze też niedługo otwieramy nowy kanał. Jak chcecie wiedzieć jak to kanał, to zalecam przyjść do opisu. Tam go znajdziecie. Kanał. Drugi kanał. To się ciapnę herbatki o sobie. No, fajny taki no, kubeczek. Lajkuj, komentuj, udostępniaj. I kochani, będę inną sobotę w niedzielę nagrywał, bo tak od poniedziałku do piątku będzie ciężko. Nie, w piątek będzie lepiej, no to 3 dni no będzie. Wczoraj zaczął odcinek i tutaj będziemy... Ale kochani, tu dzisiaj mamy Zbycha. To jest Zbych. Będzie nam pilnował. I kochani, ruszyć. A potrzebujemy dużo tyle będzie. A zaraz kraftujemy sobie pochodnie. Rozbije światła. I szukamy. Keep inventory. True. A my tutaj ruszać. Punkt odrodzenia mam w domu. Tym tu. Poczekajcie. Tym tu. No, poczekajcie. W takim dystansie mogę grać. Nie jak wy. O, już minutki nagrywamy. I co będzie na tym moim drugim kanale będzie się pojawiało? Czy na moim drugim kanale będzie się pojawiały takie jak śmieszne filmiki, vlogi albo unboxing. Tak, chociaż do unboxingu to nie będzie unboxingu. Będzie zastanawiać się, czemu nie będzie unboxing. Oj, nie chcę, to jest trochę jakby Pani widzicie to samo co i ja. Tak, tutaj mamy twierdzenie. A. Pani to był tunel. I to chcę sobie tą wioseczkę tam zrobić. O, zaraz jeszcze ją widać. A co to jest nazwać te miasto? O! Tu będzie moja siedziba. O, do góry mamy. A tu będzie mój dom. A. Dobra, tak.
problemu. O Boże. Widzieliście jaka akcja? No doświadczenie idziemy, hatfu, habu. Nie jest i Reclipperów tam było. Wydajcie trochę i Falenkinto na prostu zrobię. O i długo będę musiał powiedzieć. A bo wiecie co pytanie. Zostawimy to na odcinek. Panie dłużej do pory to tylko nie będziemy zgłaszać. Tak. A dzisiaj jest może o! Walić to schodzimy do kępa. O, to tu okej. Albo Robloxa zacznę, potem grać w kolei. Tak, oprócz tego będzie Roblox. Na tym drugim kanale będzie więcej Roblox. O, krzok nic nie da. Spawn point. Jestem chodźcie. O! Tu kochani będzie dom i ja się z wami tutaj pożegnam. Sorry za odcinek tego nudny, myślę, że się spodobał, jeśli tak, łapkę w górę, subskrypcję. Ja się z wami żegnam, bo już się no i pa pa.